IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikagum iti lokal a gobyerno iti Marcos sa Mapasayaat wenno papintasen pa iti merkado publiko. Dahito ikot kalpasan nga adara iti agtao da problema seknana iti supply ti danom iti Tiendaan. Segon kani Mayor Antonio Mariano, nakisang ti danom iti dayto ya panawon ti Kalgaw, isut gapon nga agtultuloy iti panagrasyon iti biyang ti Bureau of Fire Protection iti naso a lugar tapno adda ti danom nga usaran dagitoy. Aranta ti munisipyo nga agpatakder ti farmers sa public market. Ngam kadagito isong ayor oray may di panagka alam iti pundo tam na tikasta kamarugyan. Datayan ta market mita po kinapudnuan na basit era. Especially di kiti mat kakailap aglapong aglalakot ta in fairness mo kadagiti apong ada iti treasurer office ada jay git jay bakante jay second floor nga mawan samot ti mapan according to our treasurer office. Kaya medyo nasikip ti baba tama mo ti mapanjing ato. Tadan no amokmot nga medyo agdakor kurang na pailang. So rarami mi amin ti kabalam tapnon ti kasta especially ti pablas yung masuplayan to amin iti Marcos Water District. May nakikiti daytoy manarimaan ti panakikoordinar ti local government unit karay ti masekna na para iti alaliso nga panakaipalpas ti Marcos Water District. Iti sawali abangira makumikom iti mayor karay ti aglaklako ga puto sa anda kayat iti umakar iti mismo building para kadakwada. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.